Green Canu stylowo dziś będzie zimowo, nawet mi się ładnie zrymowało. Poprosiliście o kosmetyki, których używam właśnie o tej porze roku. Proszę bardzo, mogę bardzo chętnie nawet o nich opowiem. Witajcie na zimowym pokładzie Green Canu. Zaczynamy. Nie ukrywam, że zima to jest dla mnie dość trudna pora roku, jeżeli chodzi o dbanie o siebie. Z tego prostego względu, że już wielokroć Wam mówiłam, że mam po prostu bardzo wrażliwą cerę. Cerę naczynkową, czyli z pękającymi naczynkami, bardzo uwrażliwiona skóra na spadki, tudzież szybkie podnoszenie się temperatur. No i zimą niestety cierpię i ja bardzo, i moja cera. No i żeby jednak jakoś fajnie wyglądać, po prostu bardziej o nią dbam aniżeli latem właśnie i wiosną. Opowieść o kosmetykach, których używam zimą, zacznę od pielęgnacji twarzy, od takich kosmetyków, ale pozwólcie, że sobie najpierw wszystko ładnie powyjmuję tutaj, żeby było mi łatwiej opowiadać. Mamy już kosmetyki do twarzy. Nie jest tego dużo, słuchajcie, tym razem. Wszystko. Dlatego, że tak naprawdę zimą wcale nie używam dużo kosmetyków, ale używam ich dużo częściej aniżeli latem. I już tłumaczę dlaczego. Po pierwsze to, o czym powiedziałam przed chwilą, czyli ta nadwrażliwość mojej cery, tych naczynek, wymaga tego, żeby częściej jakby o skórę dbać. Wychodzimy na dwór, mróz i zazwyczaj wiatry. Przychodzimy do domu, gorące powietrze z kominka albo z kaloryferów. Do tego, jak jeszcze dołączymy gorącą kąpiel, no to w ogóle przynajmniej dla mojej cery to się robi jakiś roller coaster. Mam swój sposób na to, jak sobie radzić właśnie zimą, ze zmianami temperatur i z tym, że ta moja cera jest taka delikatna. Ten sposób nazywa się Fridge by Ide i już o nim Wam opowiadałam w odcinku. Rok temu chyba był ten odcinek. Zresztą tu gdzieś na górze w tej chwili będziecie mieli link do niego. Tam również jest literka I. Jeżeli chcecie na końcu sobie kliknąć w film, to po prostu kliknijcie w I. Zresztą taki mały telewizorek Wam na końcu filmu damy. Będziecie mogli sobie jakby ten drugi odcinek zeszłoroczny obejrzeć. A wracając do kremu. Fridge by Ide, dokładnie Face Guard. To jest, słuchajcie, taki, no nie bodyguard, bo to jest face guard, ale naprawdę sama nazwa wszystko mówi. Krem dedykowany właśnie takim cerom wrażliwym bardzo, naczynkowym, reagującym bardzo na zmianę temperatur właśnie. Krem niesamowity, jeśli chodzi o skuteczność. Ja naprawdę odkąd go używam, przestałam mieć takie sytuacje, że właśnie po wyjściu z domu, gdzie natrafiałam na przykład na bardzo silny mróz, u mnie było od razu widać popękane, delikatne, no właśnie naczynka na policzkach. Bardzo mocno Wam ten krem rekomenduję. Po pierwsze choćby dlatego, że jest w 100% naturalny. Wszystkie składniki, jakie ma w sobie, zresztą teraz gdzieś tu z boku będziecie mieli wszelkie informacje o tym kremie, są pochodzenia właśnie naturalnego. Ja Wam już w zeszłym roku mówiłam, że właściwie większość moich kosmetyków to są właśnie takie kosmetyki ekologiczne, pochodzenia naturalnego. To jest bardzo ważne dla mnie. Krem ten trzymamy w lodówce po to, żeby zachował świeżość. Ma dość krótki termin ważności. Zobaczcie, mój jest ważny do 1 stycznia 2019 roku. Później należy kupić sobie następny. Ja go na przemian stosuję z kremem też tej marki Fridge by Ide z kremem do oczu. I mam jeszcze jeden taki swój sposób właśnie na piękną cerę, nie tylko zimą, bo tak naprawdę tego serum używam przez cały rok. Cudowne serum, magiczne, antystarzeniowe, bardzo mocno nawilżające, co wiadomo też zimą fajnie nam się przyda. Właściwie dla każdego typu cery, dla każdego wieku bardzo dobroczynne właściwości ma to serum. Myślę, że jeżeli skorzystacie z tej mojej rekomendacji, będziecie bardzo zadowolone. Te kosmetyki uzupełniam olejowaniem. O olejowaniu też Wam mówiłam w zeszłym roku. Tam się chyba nawet jakaś dyskusja pojawiła pod filmem właśnie, że olejowanie jest w ogóle niedobre dla naszej ludzkiej cery. Ja tego nie potwierdzam. Wiadomo, jeżeli olei się bardzo dużo gdzieś kładzie na skórę, tamując ją, to może tak się zdarzyć, że ona gdzieś sobie negatywnie zareaguje. I też takie cery tłuste, tak? Jeśli będziemy na nie bardzo dużo tych olei dawać, też mogą źle zareagować.
moja cera, właśnie taka wrażliwa bardzo i też ta naczynkowa. Na olejowanie reaguje bardzo dobrze, ale ja też je robię na wilgotną skórę, właśnie łączę olejowanie z masażami twarzy, takimi bardzo delikatnymi i widzę naprawdę dobroczynne działanie tych olejków. Mówiłyśmy chyba zresztą o tych olejkach, wydaje mi się, w filmie z Agnieszką Mielczarek. Też Wam ten film gdzieś tu teraz u góry się pojawia, ale wszystkie te filmy, o których mówię, jeszcze Wam podlinkujemy pod spodem, szukajcie tych linków, obejrzyjcie sobie potem. Oleje, których używam, też właściwie to nie jest pierwszy raz, tak? Co roku po nie sięgam. Dwa przyniosłam takie moje ulubione. Pierwszy z Mydłostacji, olej z marakui. Typowy olej właśnie dla cer, znowu, wrażliwych, takich delikatnych i kruchych. Olej, który wzmacnia nam te naczynka krwionośne, a przy okazji też ma bardzo dobry wpływ antystarzeniowy właśnie na skórę. Bardzo ładnie też nawilżają. Drugi olej, który ma takie szersze spektrum działania, olej z opuncji figowej, tak się ładnie nazywa, bardzo ładnie też się właśnie delikatnie rozprowadza. Ja je sobie stosuję obydwa na przemian, właśnie raz kremy, raz oleje. Jeśli mam taki wolniejszy, właśnie trochę wolniejszego czasu i taki dzień dla siebie, gdzie mogę sobie właśnie takie małe domowe spa zrobić, to właśnie robię sobie wręcz takie właśnie olejowe, głębsze, bardziej takie mocne maski, typu więcej tego olejku nakładam, po jakimś czasie go sobie zmywam. Stałym moim ruchem zimą i tego typu pojemniki dwa mam, jeden u siebie w gabinecie, drugi gdzieś tam w salonie, jest nawilżanie buzi, takie zraszanie jej ciągłe. My używamy kominka w domu i powietrze rzeczywiście, bywają dni, że jest po prostu suche i ja czuję to bardzo na twarzy, czuję, że skóra mi się ściąga. I wtedy na przykład jak mamy takie dni domowe, bardzo często właśnie sobie używam tego produktu. Pod spodem w ogóle, może tak zrobimy, że pod spodem chyba już tak zawsze Wam robiliśmy. Te wszystkie produkty były wypisane, będziecie mieli przekierowanie do nich. O tym produkcie opowiadałam Wam, wydaje mi się, że w odcinku którymś letnim. Jak widzicie, on cały czas jest ze mną, jest sprawdzony, fajnie się i nanosi, ale też fajnie działa na skórę. Ona po prostu w sekundzie jest odświeżona i nawilżona. Twarz omówiłam, zobaczcie, tych produktów wcale nie jest tak dużo, ale one no, trzymają mnie w pionie, trzymają tą moją skórę w pionie i też powodują właśnie, że no, tak jak widać nie mam tych popękanych naczynek, a uwierzcie mi, że gdybym o siebie nie dbała, to one by były bardzo widoczne, bo ja mam naprawdę bardzo delikatną cerę i zawsze za każdym razem właśnie jak jestem w gabinecie kosmetycznym, zawsze to samo słyszę właśnie, że ta moja skóra jest rzeczywiście bardzo wrażliwa. O twarzy opowiedzieliśmy, przechodzimy do ciała, słuchajcie. Jeden produkt przyniosłam, bo właściwie tylko jego używam już od jesieni, kiedy zaczyna się właśnie tak zaczyna być tak mroźnie, zaczyna być sucho. Nie wiem jak Wy, słuchajcie, ale dla mnie zima właśnie, zwłaszcza kiedy w domu uruchomione zostają kaloryfery, kiedy powietrze jest suche, mimo że my mamy nawilżacze i używamy ich naprawdę dość często, ja od razu automatycznie czuję, jak mnie wręcz momentami swędzą. Właśnie tutaj ręce, przedramiona, uda, sucha skóra mi się robi. I teraz odkryłam takie dwa ruchy, które pozwalają mi na to, żeby właśnie tego dyskomfortu nie czuć. Pierwszy ruch to jest szczotkowanie skóry, taki mikrodrenaż, mikromasaż, też złuszczanie naskórka przy okazji. Ja do tego używam takiej fajnej szczotki, o której dowiedziałam się w spa, w którym byłam. Miałam taki zabieg właśnie robiony za pomocą tej szczotki, później był robiony masaż i też właśnie takie bardzo nawilżenie ciała. Rewelacyjny, słuchajcie, ten zabieg. I po tą szczotkę sięgnęłam i też od razu kupiłam ją właśnie mojej mamie i też Wam bardzo serdecznie polecam. To jest akurat szczotka z włosiem naturalnym, roślinnym, bo to jest włosie z agawy. Też pod filmem Wam puszczę link, gdzie tego typu szczotki można kupić. Na czym to polega? Szczotkujemy sobie ciało, zwłaszcza tutaj te partie właśnie uda, nawet ramiona tutaj właśnie przed kąpielą, jakby chodzi o to, żeby to robić na sucho. Wystarczy później tą szczotkę w taki sposób sobie wyczyścić, co jakiś czas ją oczywiście myjemy letnią wodą.
Widać od razu po pierwsze, ile tego naskórka tutaj na szczotce zostaje, po drugie pobudzona zostaje nasza skóra, jest trochę cieplej, mikrokrążenie się zwiększa, czyli ona zaczyna pracować. Później szybki prysznic, po prysznicu szybkie nawilżenie i też natłuszczenie skóry i ona, słuchajcie, zaczyna ta skóra wyglądać już po kilku tygodniach jak skóra noworodka. Ja sama tego doświadczyłam i też od razu Wam ten sposób sprzedaję. Moja skóra noworodka i moja naprawdę gładka skóra, zawdzięczam ten efekt temu balsamowi, którego cena jest po pierwsze też bardzo fajna, to w ogóle było dla mnie niesamowite i który ja przez przypadek tak naprawdę odkryłam, bo ja dostałam ten balsam w prezencie. I tak sobie na niego popatrzyłam, mówię, aha, dobra firma, to znam. A teraz sprawdzimy jak to działa, bo do tej pory nie ukrywam, tego typu balsamów typu Help, bo to jest opatrunek dla ciała, używałam innej marki. Mi się wydawało, że to tylko ta jedna marka na rynku, zresztą nie nasza też jest tylko dobra. Jakże się myliłam. Opatrunek, słuchajcie, ładną nazwę ma, balsam opatrunek dla ciała i myślę, że to jest bardzo adekwatna nazwa do tego, co ten balsam robi i jak on działa na skórę. Po pierwsze jest bardzo odżywiona, a w ogóle ten produkt jest dedykowany skórom ekstremalnie suchym, czyli takim jak moja. I wydawać by się mogło, że żaden produkt nie jest w stanie takiej skóry gdzieś doprowadzić do takiego dobrego poziomu nawilżenia, a okazuje się, że nie, bo ten produkt przynajmniej na mnie działa po prostu rewelacyjnie. To, co lubię, wchłania się błyskawicznie i to, co lubię, nie zostawia żadnego tłustego filtru. Nie wiem, jakie Wy macie do tego podejście. Ja się denerwuję zawsze, jak używam jakiegoś kosmetyku i później nie mogę nic na siebie założyć, bo po prostu jest ciało tłuste. Tutaj nie ma takiego efektu, ale to, co chyba najbardziej dla mnie ważne, jeśli chodzi o pielęgnację ciała, to, że ten produkt naprawdę działa. Skóra jest gładka, jest taka bardzo miękka, jest odpowiednio nawilżona i natłuszczona. Bardzo serdecznie Wam polecam. Myślę, że będziecie, jeżeli go jeszcze oczywiście nie znacie, bo być może ja tu Amerykę dla niektórych odkrywam, ale jeżeli go nie znacie, to naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam. Na koniec już chyba, ale trzeba o tym powiedzieć, bo właśnie a propos tego mojego nurtu eko i tego, że jest to dla mnie ważne, to jest produkt, który nie ma silikonów, barwników, glikolu, czyli taki naprawdę dobroczynny składnik dla naszej skóry. Jak widzicie, ja tak zimowo nie poszalałam tutaj, nie przyniosłam dużo tych produktów, ale te, które przyniosłam, to są naprawdę te, które dzień w dzień ja ich używam po prostu. Te do twarzy przemiennie, tego balsamu codziennie praktycznie, bo codziennie biorę prysznic, więc codziennie go używam. Wszystkie mi się rewelacyjnie sprawdzają i też już posprzedawałam je koleżankom gdzieś właśnie informacje o nich, że takie są, że tak fajnie działają. Postanowiłam też się z Wami tą informacją podzielić. Być może ktoś z Was również używa ich, jeżeli tak, to napiszcie pod spodem. Jeżeli macie jeszcze, które byście, nie wiem, mogły właśnie dziewczynom polecić, to też pod tym linkiem poprosimy. No to co? Już zimowo chyba wszystko tutaj opowiedziałam. Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas. Jeżeli ten odcinek się Wam spodobał, tradycyjnie kciuki w górę. Za chwilę wyświetlą Wam się gdzieś tutaj na ekranie małe monitorki, filmy, o których mówiłam właśnie w trakcie tego odcinka. Kliknijcie sobie w nie, zostańcie na naszym kanale, oglądajcie sobie dalej, jeśli oczywiście macie ochotę. Ja będę się już dzisiaj żegnała zimowo, gwiazdkowo, jak widzicie, ale nie na długo, bo my jak zwykle tradycyjnie widzimy się co kilka dni. Do zobaczenia!